Witajcie moi roztomili. Dzisiaj jest fajny dzień. Co prawda zima, śnieg tam leci, burze jakieś śnieżne. Ale też zrobiła się via w Parlamencie Europejskim. Dzięki takiemu Karlusowi, co się nazywa Kohut. I kiedy dostał się do Parlamentu Europejskiego i tam od czasu do czasu robi coś do Ślązoków, coś ważnego, bo są wysłyszalni w tym parlamencie. W odróżnieniu od poprzednika jego, jako Ślązoka, kiedy tam był, co psinco zrobił, a ino pyskowo, a na Ślązokach ino się chciał sztajgować, to jednak Łukasz coś robi. Trzeba mu to przyznać. No ale cóż, hej, potem tutaj w naszym hajmacie jedur sfada. Jo, powiem coś takiego. Niektórzy gadają, że ja coś zabalał w 2018. Ja tutaj przyszykował taką gazetę, Śląski Zeitung, numer 9 z 2018, zaraz po wyborach. I to jest tak, no, Śląska nie stoi na kolejne błędy i potem jest pycha, szła przed upadkiem. Jak ktoś myśli, że o coś konfabuluje, to niech przeczyta te artykuły. Te artykuły oddawają to, co się wtedy stało. I to jest prawda. Bo słowem honoru Gręcza, że chciał współpracę ze Szperem. Chciał współpraca z ludźmi, którzy mi ukrzywdzili. Ale oni uważali, tak jak tu na tym Smerf ważnia godo, nie pomogą doktoraty, jeśli człowiek hamowaty. Muszę wiedzieć, że muszą to chamstwo odstawić. Muszą to chamstwo odstawić i musimy iść razem, do kupy. Jak w to woli. Wszyscy, którzy tu się do śląskości odwołujemy. I to egal, czy się czujemy Niemcami, Polakami, czy Indoślązokami. Jak chcemy dobra do tego naszego hajmatu, to idźmy razem. I to jeszcze mamy taki deal zrobiony z PSL-em, że oni biorą odpowiedzialność za nieśląską część województwa śląskiego, a Ślązoki razem biorą odpowiedzialność za część śląską województwa śląskiego. I tu godą mnie o wyborach do Sejmu, bo te wybory to tak richtig mnie niewiele obchodzą, bo naprawdę pomaga PSL-owi, bo taki jest rzecz, jak się z kimś kamracisz, to musisz mu też wesprzeć, żeby dostać wsparcie. Nie? Ale w wyborach do sejmiku, w wyborach do władz powiatu, gminy, sołectwa i tak dalej, to my możemy wygrywać. I to jest prosty plan. Ślązoki razem z PSL idą do sejmiku, nie? A na listach Ślązoków razem, nie? Są członkowie Związku Górnośląskowego, są członkowie mniejszości niemieckiej, są członkowie Ruchu Autonomii Śląska, są członkowie SPR-u. Jak dostaną w swoim ferajnie zgoda, to będą mieli to przy listach wyborczych napisane, że startują z Komitetu Wyborczego Ślązoki razem z PSL z poparciem Śląskiej Partii Regionalnej, mniejszości niemieckiej, czy jaki tam inny ferajny, który się odwołuje do Śląska. I pamiętajcie się, jest to do szafnięcia. I to jest naprawdę fest do szafnięcia, bo to, co nam ciąży w województwie śląskim, to ta nieśląska część województwa. A teraz jeszcze powiedzmy się dalej. W województwie opolskim, czyli też na Wielkim Śląsku, Ślązoki razem też działają. I też nie mają nic przeciwko temu, żeby członkowie SPR-u, Związku Górnośląskiego czy mniejszości niemieckiej nie szli razem z nami i z PSL-em do wyborów samorządowych. Bo tak richtig
Wszystkie partie mają wyborców samorządowych kaś. Bo tak Platforma, jak teraz PiS, robią wszystko, aby zlikwidować ten lichy samorząd, jaki jest. A PSL przynajmniej obiecał Kosiniak-Kamysz, że będzie dążył do decentralizacji państwa do tego stopnia, że będzie autonomia gospodarcza regionów w ich historycznych granicach. Bo taki jest hasło Ślązoków Razem i tak o to będziemy walczyć. Mamy podpisane w tym celu umowa, mogą nie dotrzymać. Mogą. Ale będą żałować, jak nie dotrzymią. A mam nadzieję, że chłop to jest człowiek, który pacta sunt servanta nie ma napisane po łacinie, no po polsku, że umowa jest umową. Umowa, jak to jest po polskiemu? Aha, umowa, słowo się rzekło, kobyła u płotu. No cóż, do już zaś. Myślę, że tym razem ten apel by powtórzył co miesiąc. Nie ino z kuli tego, że coś się dzieje w śląskich sprawach, bo o śląskie sprawy trzeba durś, a durś walczyć. I durś, a durś być do przodku. Nie czekać, aż nam dokopią. I no, my musimy iść do przodku. Aha, jeszcze tym. Łukasz, jeszcze raz dzięki Ci za to, co robisz w Parlamencie Europejskim. No to do już zaś.